That's so cool. I guess I gotta be closer to the truck. It has to be closer to the truck para que agarre. Vamos a ver. Mira, ahí va el number 2. Oh! Como pueden ver, aquí tenemos la Harley. We are taking her to a shop porque we're getting her ready to go to Midland, Texas, West Texas. Y es la que vamos a llevar a este show. Y tengo un camarada que tiene un taller donde hacen arreglos de pintura. Esta troca, la pintura de esta troca es original del 2007. Se me olvidó. Welcome back to my YouTube channel. So we're gonna go take this truck. We're gonna go talk about ceramic coating. We're gonna go talk about polishing, paint correction, intense. Ahí te voy para allá. Vámonos. Vámonos en la mamalona el día de hoy. Arribándonos por presumirlo. Saludos a todos los colegas, pronto los visito. Van pasear, me voy para allá. Que la vela me relajo, no tiene rival. A tomar. Y aquí vamos llegando con el compa Intense Paint Correction. No, Paint Perfection. Mira lo que veo acá afuera también, una pinche Harleyzona. ¿Qué hule? Mira, Intense Paint Perfection. Aquí estamos con el compita Iván. ¿Qué onda, Iván? ¿Cómo estás? ¿Cómo está todo? Oye, veo que tú también eres un Ford enthusiast. You got some badass race lines por todos lados. Man, what year is this Harley? 2003 is the 100-year anniversary truck. Last year they came with the supercharger from factory, but I stopped. You're not gonna believe this, but that's the body style. That's the truck I wanted before this one came out. So when I waited, and then finally I wanted to go get it. Ya no había de estas del año. This was coming in, but this is the body style I wanted because they had the supercharger. Y luego yo, Harley Davidson supercharged. I automatically thought this truck was supercharged. I take it home. I drive for a week. And I said, hey, déjame checar el aceite. And I was like, where's the supercharger? Yeah. I had no idea que esta no venía con el supercharger. Yeah. Pero ya después de los años, cambiaron las cosas. I supercharged. No, ya es lo bueno. Something different. Iván, te estamos hoy visitando aquí en tu taller porque, pues, ¿qué año dices que es la tuya? It's 2003. ¿Y la pintura es original? Original. Pues esta es 2007, pintura original, ya fue a México varias veces, anduvo para arriba y para abajo, para el valle. Pues sí tiene sus detallitos leves aquí y allá, you know, but I don't know if it's something you can take care of, and if you are, I want you to explain to people what you do here and what you're gonna do to this truck to make it look nicer than what she already looks. So just a little bit about ourselves. We pretty much are a paint specialist. We perfect the paint and pretty much protect it. We offer ceramic coatings, we offer PPF, and that's pretty much what we specialize in. It's polishing, removing all the defects with the original paint, and also, you know, coming back, ceramic coating it. That way we make it super glossy and a super wet effect. And on the front ends, you know, we usually, customers hate having new vehicles with rock chips and stuff like that, because now all vehicles usually come color matched, bumpers and hood, fenders, and everything. So what we do is we do a clear visible wrap that protects it from rock chips. That's pretty much what we specialize in. Yeah. But on this one, since it's a 2007, what we're gonna do is a full paint correction, and then we're gonna come back and ceramic coat it. That way it looks really good for the shows, and super glossy and easier to maintenance. Oye, Iván, yo sé que dijiste todo ese pedo en inglés, pero sí lo podrás decir poquito en español para la raza que nos sigue, y luego diles dónde mero estás. ¿Qué son los Instagrams? ¿Qué son las páginas de internet? ¿O cómo te encuentra la gente por si dicen, y ven este video y dicen, pues yo quiero que le hagan eso a mi camioneta? No, sí, estamos localizados en Katy, Texas. Our address is 19308 Morden Road, Katy, Texas. Lo que nosotros hacemos, especializamos en
cuidar la pintura. Si tienes una pintura original, la restauramos, la pulemos, la cortamos, le sacamos todos los defectos y luego le ponemos la cerámica. La cerámica la protege por varios años para que no se haga opaca o se mire más viejita. Así se mantiene una pintura healthy y bien brillosa. Y saludable. Y luego hacemos el PPF, que es un wrap clear. Así como chiqui, wiki. No. No. Sí, son papel que le ponemos enfrente para que las piedritas no chinguen la pintura. No es un papel, es un plástico transparente, ¿no? Es un plastiquito bien delgadito que se le pone y queda con madre, y eso ya el día que lo quitas está como nueva la pintura. Exactamente, esa la puedes en unos años, si la maneja uno mucho, pues lo puede quitar y luego volverlo a poner, y la pintura de abajo debe de estar. A lo mejor te voy a traer mi 350 porque le acaban de hacer color match todo el frente para proteger eso. Pero viendo la camioneta, ¿cómo se ve? Se ve más o menos, porque como te digo yo, se mantiene mucho en el garaje la camioneta. Se ve mejor que otras camionetas. Por el año que es, la pintura se mira intacta, no tiene muchos golpes, tiene rayoncitos, pero es parte. Ya es parte de cuando la empieza a llevar a talleres y cosas así, pues ya ahorita cualquier camioneta se raya con cualquier cosa, ¿ah? Cualquier cosita, pero todo lo demás está perfecto. Iván, también te iba a preguntar, yo sé que tienes una Ford. Tú haces un tipo de eventos, ¿no? ¿Qué es lo que tú manejas también pero y no es todos los weekends, tú pones las fechas. What is that called? Es Ford Trucks and Coffee. Ford Trucks and Coffee lo que es un evento para todo tipo de trocas. Ahorita ya lo voy a expandir a Broncos, Mustangs, todo tipo de Ford para que traigan las Broncos. All out Fords, puro Ford, puro Team Ford. Pero realmente cualquier persona puede venir a checar las camionetas y eso. Pero es normalmente para toda la gente Ford, como Scarface que llega y... Entonces tú sabes que a mí me gusta la Ford, ¿verdad? Sí. Y eso es Ford Trucks and Coffee. En Instagram y en Facebook estamos como Ford Trucks and Coffee HTX. Nosotros vamos para Dallas, vamos para San Antonio también a hacer eventos. Y ahorita lo que queremos hacer es traemos otros proyectos nuevos y vamos a expandir y ojalá ir a otros shows como Atlanta Truck Invasion. Expander está con madre. Pues sí, está bien para que te lleves tu tent, tu merchandise y representes la comunidad Ford. You know, con madre, that'd be badass. I like it, porque hay muchos compas que ya, después de que yo empecé a salir con mis trocas, empezaron a salir del closet. Pero no digo esa forma, digo la forma de que ellos seguían a la gente que traían Chevys, y mis respetos para la gente que traía Chevys. Pero en the back of their mind, en su mente, dice, a mí me gusta la Ford, pero aquí todos mis compas nadie trae Ford. Sale Scarface, Ford. ¿Y qué está haciendo la gente ahora? Están agarrando valor. Se están comprando camionetas Ford, las están arreglando. Y ahora dicen, hey, it's cool to have a Ford too. Not just Chevy. Y como dije, there's nothing wrong with Chevy. That's your preference. Our preference, your preference. We like Fords, you know? Yeah, nosotros tenemos, I have this Harley, I have a diesel. There's other projects coming, that I have coming into play. Pero yeah, it's something different. Nosotros nos gustan las Fords, pero like I said, it's just something different. Either like Midnight, performance. Woo, hey. Ya Freddy ya tiene 2 Cobra Snakes. Le están haciendo la Super Snake. Y ya trae puras Ford también. ¿Está abierta la troca para verla de adentro? Sí, está abierta. Y es la que te digo esta es la que yo quería. Shit. Ahorita lo que vamos a hacer Nice. I like it. Right now I gotta do some upgrades. I gotta change the system because I blew it at the last event that I had. Le subí la música y pues tronó. Es lo que pasa cuando uno anda medio acá echándose una cervecita y te alteras con los corridos. Es lo que pasa. Oye, Iván, ¿tienes el producto que lo quieres mostrárselo a la gente o qué onda? ¿Le pasamos para adentro? Vamos a pasar. Vamos a checar este pedo. So ahorita we have pretty much our ceramic coatings. Our coatings are certified, están certificadas, son pretty much professional grade coatings. Nosotros lo que hacemos,
pulemos la troca, le instalamos la ¿Qué viene cerámica. siendo esto? Este es el... Sí, eso es un tipo de cerámica. Es que todo van dependiendo los años, la calidad que quieras. Como hay cerámica especialmente para las trocas Chevy, las nuevas, desde el 2016 al 2022 han salido muy suaves, o hicieron una ceramic coating nada más especial para esa. Pero tenemos de diferentes modelos. También este es uno del papelito que del clear vinyl wrap del PPF. Este es el producto que se hace. Sí, oye, eso es casi como haciendo un wrap, porque lo tienes que calentar y que se haga stretch y todo ese pedo. Normalmente, o este ya viene cortado a la medida. Esto ya viene cortado. Nosotros lo cortamos con máquina, powder cut, lo ponemos el vehículo, lo corta y ya nomás lo ponemos. Este se aplica diferentemente. Este no se le pone calor. Este es nomás como un polarizado. Le pones el slip solution y ya lo empiezas a squeegee. Con madre. Acabo de ver algo aquí que me gustó, mira. Esto es muy cierto. Esto la neta es muy cierto. Dice, we offer 3 kinds of service: good, cheap, fast. But you can pick only 2. Good and cheap won't be fast. Fast and good won't be cheap. Cheap and fast won't be good. A la madre, I like it. I like that. No, sí. No, pues Iván, ya vinimos a conocer. Oh, I like this one too, mira. Oh, ese me lo voy a robar yo. Ya vinimos a conocerte, para que la gente te conozca. La troca se va a quedar aquí contigo. ¿Cómo cuántos días es este proceso? ¿Cuánto vas a tardar? Este proceso es casi 2 a 3 días, pero normalmente como la troca no está muy dañada, se puede hacer más en 2 días. La troca sí está bien cuidada, no va a necesitar mucho trabajo, pero se tarda 2 días. Y pues si la gente los quiere checar nuestras Instagram y Facebooks, en Instagram estamos como intense _KTY, y en Facebook Intense Paint Perfection. Y también pueden hacer citas o checar los precios en our website. Es www.intensepaintperfection.com, y allí usted puede mandarlos si quiere hacer una cita, quiere estimados, puede entrar allí al Facebook, la website, y checar también los precios. Puede mandar un inquiry con la información de la troca, porque también lo que los especializamos nosotros es la cerámica, puliendo, PPF y window tint. Es todo, viejo, es todo. Pues entonces, te dejo las llaves de la Harley. ¿Qué dice Kira? La mamalona. Saludos para los compas de RGV. La troca se queda aquí. When we pick it up, is there any areas that you see out there that I can get close with the camera and record? And then when I come back, I can record that area para que se vea la diferencia. No, sí, nomás. A ver, vamos a ver. Que le pegue el solecito. Pero aquí estamos en el solecito, sentado fumándome un gallito. todos los rayoncillos que tiene. Sí se ven, Akira. A ver si los alcanzan a ver que se ven rayoncillos leves. Ya, y eso es causa de... A ver si lo alcanzan a ver ustedes, y luego lo voy a grabar otra vez. Toda esta área aquí. Oh, pero de todos modos me veo el reflection, me veo bien guapo, mira, ¡ey! Normalmente siempre las trocas están siempre rayadas en esta parte. Cuando uno cambia aceite o cosas así, pues la checa, con las camisitas o cualquier cosita se raya. Bueno, pues la camioneta se queda aquí contigo. La dejo en tus manos. Está Scarface, gracias. Ojalá que todos go check out his Instagram, go check out his websites. If you're looking for the product, if you want to come out and bring your truck, hit him up. He's in Katy, Texas. Precios very reasonable. He's gonna take care of you guys, especialmente si llegan y dicen, I saw the video. No, sí. You're gonna hook them up. You're gonna hook them up. Yeah. I saw the video, the Scarface, and I wanna ceramic coat my truck. I wanna fucking PPF todo el pedo. Yeah. This is the place to be. Caigan. Iván, te la dejo. Ahí estamos. Aquí te quedas, cabrón. Te portas bien. Vámonos. Bueno, pues ya vieron que dejamos la Harley. We left the Harley right there with Iván. Hopefully, you know what, not hopefully, I know it's gonna look better, so a ver con madre cuando lo levantemos, pero ahorita, you guys know that I like to ride bikes. Me gusta andar en las pinches bicicletas también. Tengo una bike que hice un decal. I made a decal with a bike, riding a bike. That bike had some failing
parts. Unas de las partes de la bicicleta se estaban fallando. So, se la llevé a mi compadre, al camarada E, Space City BMX. If you have a Instagram, check him out. Space City BMX. Se la dejé porque él es bueno para meterle mano a las bicicletas. He's real good at, messing with the bikes. So I left it with him for a couple of weeks, and he finally called me back. He's like, your bike is ready. So we're headed over there to pick it up. Let's go check it out. Vamos ahorita en camino a levantar la bicicleta porque me marcó el compa E. Ya la quiero ver porque le hizo unos cambios para ir a hacer pierna, para bajar la panza. Y si la tengo que bajar hasta el suelo, pues la bajamos. Quiero mandar un saludo muy chingón para toda la gente de México que ve todos los videos, especialmente a la gente de Cuencamé, Durango. Cuencamé, Durango, saludazo para ustedes. Un saludazo para mi primo George Pineda, que vivía allí en Long Beach, Playa Larga. Y felicidades, cuz se acaba de comprar una casa mamastrosa allí en Victorville. Saludos para toda la raza de Victorville, mis tíos que viven ahí también, los Garcías en Victorville, California. Ahí estamos, saludazos. Let's go pick up this bike. Fuga. What's up, B? You know it, homie. What's the deal? Just another day in paradise. I brought you a little bit of that appreciate liquid coals. Some of that good medicine. Scarface michelada por todos lados. You know it. Hey, you gave me a buzz and you said your bike is ready. I know it. I am ready to check it out. It's been here for a little bit and I'm ready to ride it, but I'm gonna let you bring it out so people can see it. Woo-wee! I'm ready to see the bike. This bike was built by E the first time. He redid the bike. Check it out. Damn it, boy. So hijo de madre la chicharra. Damn, that thing looks nice. I like the red combos that you put on it. That thing looks nice. Those wheels. Oh, you love Man, these are nice. red. Yeah, the red is nice. I like it. E, so I know you do. You fix this for me, but I know there's gonna be other people that are gonna probably hit you up. Like, what kind of work do you do? Do you just like do repairs? You build a full bike? What do you do? I basically do the easy stuff, man. I don't true wheels, but I do everything else, man. I can put on the handlebars, switch out wheels, switch out free wheels, sprockets, bottom brackets, all kinds of stuff. E, and you guys go bike riding. Well, what's the days that you go out there? Oh man, I try to ride every day, man. But usually, I ride with the Clutch City. I ride. That's on a Thursday. Yeah, Thursday. And then Friday. Midnight Riders. And what's the Instagram where people can reach you at yours? Space City BMX. That's it, man. Look them up, give them a follow. Damn, quedó con madre. Hell yeah, I'm ready to ride this bitch. Here, hold the camera. It's recording. Woo! Look like motherfucking Debo and shit. Como dijiste, the taller the handlebars, the downer the fool. Yeah, the taller the bars, the downer the fool. Hey, look, it matches my fucking shoes, you know? Oh, no, I think you wore those on purpose, man. Damn, boy. You know what? I looked at the color of the bike and probably they stayed in the back of my mind and I put them on. Y quedó con madre. I'm super happy with the bike. Cool, Thank bro. you very much, man. Appreciate it. Grab that real quick. Hijo de su madre. All right, well, let me load it up. De aquí vamos a otra parte. Está medio nublado la cosa. Está medio nublado por allá. Bueno, pues como pudieron ver, ya dejamos la bicicletona la fuimos a levantar. We went, picked up the bike, Space City BMX. Y como pueden ver ahorita, le voy a mandar un saludazo a mi barber, Noe_Fades, el Noe Fades, que es mi barber personal y uno de mis sponsors, Noe. Thank you very much. Mira nomás, qué guapo quedé el día de hoy. El otro día fuimos y dejamos la Harley con Intense. And guess what? Ahorita vamos en camino. We're headed to pick her up and go see the difference from when we dropped her off. You guys ready to see it? I'm ready to see it. Let's go get her. Vámonos. Vamos a levantar a la Harley-son. Harley, ¿dónde? All right, so we're back. Intense paint protection. Hey, ¿cómo quedó la mamalona? Quedó chida, badass. ¿Quedó bien o no quedó bien?
mencionar bien. 15-year-old paint brought back to life. So 15 years, 15 años tiene la pintura de la Harley. I haven't seen it. He said, wait right here, I'm gonna bring it so you can check it out, so everybody can check it out. Tráetela. Aquí la vamos a ver ahorita. let me go get it. Ya está. What do you guys think? ¿Vas a ver mamalona o no? Well, this guy is pretty good. I've seen videos, I've seen pictures of other trucks that he's done. La Harley se miraba negra, pero ya tenía... Ya estaba media negra, pero opaca. Ay, güey, viene el agua. ¡No! ¡Que no llueva! Porque se va a mojar la pinche troca. ¡Damn it! Vamos a ver. Vamos a ver la Harleyson. A ver si es cierto. Que quedó mamalón. ¡Ah, su pinche madre! Damn it, boy. Si de volada se ve más prieta la prieta. Damn. She looks good. Woo-hoo. Damn, it looks nice. Damn it, boy. Iván, quedó de poca madre. Damn it. Golly. Tú me habías dicho que por aquí se iba a notar, pero se ve bien black de madre. Yeah. Shit. She looks nice. La volviste a la vida, la pinche pintura. What the hell? No, hombre, se ve mamalona. ¿Qué fue lo más difícil de todo lo que le hiciste a la camioneta? ¿En qué parte batallaste más? No, pues en la parte de que batalla uno más is where people have done work on the trucks. Once you get work on done to the trucks, wheels, stuff like that, people touch them, you create more movement. There's scratches there that are the hardest ones to remove. But outside of that, it's 15-year-old paint. You know, there's gonna be defects here and there, but you can't see them. Only when you actually get really close and with the flashlight, but allí en fuera, you can't see those defects. This bitch looks nasty. She looks nice. She's going straight to West Texas. Se va a ver con madre. La mera neta quedó mamalona. Lo bueno que después de West Texas, si acaso llueve o whatever, we'll wash it down, clean it, and it's going to the garage. ¿Qué tanto tiempo le debe de durar esto que le acabas de hacer tú? So we did a 3-year ceramic on this one just because Scarface, you just keep it in the garage, Yeah. you know, daily drive them and stuff like that. So, you know, no sense, but, you know, if you use this, the proper chemicals to maintain it, te va a durar más de 3 años. My truck was done 7 years ago and I did a 3-year coating on that one. It's Still 7 looking years good. ago. Still looking good. Damn it, boy. Se ve con toda su madre. Sheesh. No, pues ahí quedó. La mamalona. La Harley por todos lados. Once again, give him your Instagram para que te busquen. My Instagram is intense_KTY and on Facebook, Intense Paint Perfection. And our website, if you wanted to go look at our work and also send us an inquiry on there, it's www.intensepaintperfection.com. And you can send us an inquiry there and we'll respond to you when we receive it as soon as possible and also give you like a ballpark of pricing and go from there. Hell yeah. No, por ahorita, we're done for here for now. Let's load it up and let's go to West Texas. Thank you guys for watching my videos. Thank you for subscribing. Muchas gracias a todos los que miran los videos, toda la gente de México, de Estados Unidos, por todos lados. Your boy Scarface, por todos lados, el compa Iván. Ahí estamos. Let's go. See you in the next video.